Teraz mam takie trochę niedyskretne pytanie. Kasia sam już splądrowała moje mieszkanie, czyli twoje. Trochę jej szczynka opadła. Przy okazji znalazła moje klucze Kereju, że szukała 2 miesiące i musiała dorobić. Zdradzisz naszym widzom, wiele ty masz tych taszek. Była kiedyś taka reklama, że faceci weszli do pomieszczenia, gdzie było pełno piw i zaczęli piszczeć ze szczęścia, tak jak kobiety, które w sąsiednim pomieszczeniu zobaczyły na wystawie ileś set butów. Ja nie liczyłam swoich torebek. Tak na oko, Kasiu, jakże zaglądała, będzie 200. Nie, Chyba nie. nie, no powiedzmy, że około 120. Razem z tymi, które ja sama zrobiłam. I to jest ciekawe, zresztą wy to pewno też macie, że czasami się kupi torebkę, bo jest taka wow, bo jest taka fajna. I ta torebka kiedyś należała do mnie i nigdy jej nie założyła, jak się to mówi. Dzierżawi ją teraz Kasia. Kasia mi wytłumaczyła dlaczego. To jest torebka z pięknej pracowni krakowskiej, Skóra, Zamsz, Burzyn, w ogóle świetna i ona mi się bardzo podoba. Natomiast ja nigdy z nią nie chodziłam.